Manx Radio Podcasts, powered by Sure. Stashoon Ashoon Radio Vannin. 'Sy phodcast shoh, Abbyr Shen Reesht, ta shin jeeaghyn er meeryn 'sy Ghaelg as kuse dy claareyn va ry-chlashtyn er Radio Vannin er yn çhiaghtin shoh chaie. Ta meeryn ass tree claareyn er nyn son y cheayrt shoh. Stashoon Ashoon Radio Vannin. As lhig dooin goaill toshiaght lesh Shiaght Laa. As shoh dooin Fiona McArdle. Ny laghyn t'ayn jiu, ta soggey er jeet dy ve myr çhynskyl ta goaill kiarail jeh famyn sleih, as traa as argid oc, red ennagh y yannoo raad t'ad feddyn taitnys ayn. Myr ta shin er n'akin ec yn Guild er y gherrid, ta ram sleih goaill arrane ny cloie kiaull, eer arrane y ghoaill ta sleih feme argid son lessoonyn, kionnaghey kiaull, troailt noon as noal dy ghoaill ayrn ayns taghyrdyn feiy'n ellan, as ayns çheeraghyn elley neesht, ny keayrtyn. Ta daunsyn neesht costallagh dy liooar. Lessoonyn, troailt, cullee ry-whaaley ny ry-chionnaghey, eer costys yn eaddagh hene. Ta sleih elley cloie sport as ceau mooarane traa er, agh foddee yn cullee hene ve deyr, as ta fo-screeunyn ry-eeck neesht. Cre erbee ta sleih goaill soylley ayns jannoo, ry-lhiattee veih ny costyssyn ta kianglt rish, shegin daue ceau traa er. Foddee dy vel shin jarrood nagh row monney traa seyr ec sleih ayns ny bleeantyn chaie. Lesh tarmaynys yn laa t'ayn jiu, shen red ennagh ta shin fakin reesht. Tra ta daa ny tree startaghyn ec sleih, ta geamey argid dy liooar y chosney. Ayns ny shenn laghyn, v'eh er sleih gobbraghey ooryn liauyrey, as yn ynrican traa seyr v'oc, va shen ny laghyn casherick. Lurg da jannoo studeyrys as gobbraghey ayns Sostyn rish kuse dy vleeantyn, hie Michael Dolley, va ny parentyn echey Yernagh, gys Ollooscoill y Ven-rein Beeal Feirshtey dy obbraghey, raad va startey er lheh crooit da myr olloo cour studeyrys cooinaghtyn. Haink eh gys yn Ellan raad v'eh cur loayrtyssyn mychione cooinaghtyn hie eh feddyn ayns shoh ayns Mannin. Aght erbee, un cheayrt tra v'eh er yn Ellan, va grane currit er ec Abban Rushen, tra honnick eh dy row club oie ayn ec y traa shen er thallooin yn Abban, as tra cheayll eh dy row yn Abban dy mie er enney myr garey taitnys, raad va keayrtee gee sooin thallooin as daunsyn 'syn astyr, screeu eh dane mychione ennaghtyn, gaccan mychione sleih almoragh va daunsyn er ooigyn reeaghyn Vannin. Va çhengey cadjin ayns lajer ec braaraghyn Abban Rushen, voish boayl erbee v'ad er jeet dys Mannin. As neesht, va lajer yn çhengey va offisheyryn reeaghyn Vannin jannoo ymmyd jeh ayns recortyssyn. Ny s'anmey va ny recortyssyn ayns Baarle, çhengey yn lught-thie Stanlagh, as ocsyn va mygeayrt ymoo. Agh va pobble yn Ellan loayrt nyn jengey hene, vershoon jeh'n Ghàidhlig, ny Gaelg. Va doilleeid ayn kyndagh rish ny earrooyn beggey dy leih v'ayn, er yn oyr dy row eh cho costallagh clou magh lioaryn 'sy Ghaelg. Ny yeih, va craueeaght ny ayrn feer scanshoil ayns bea yn phobble. As va imnea ayn nagh beagh vondeish tushtey Creestee oc ayns y Ghaelg. Er yn oyr dy row yn agglish as craueeaght cho pooaral as scanshoil, v'eh jeantagh clou magh teksyn crauee, dy ny wheestey ny earrooyn beggey dy leih. Dy beagh yn briwnys dy chlou magh yn Bible ayns y Ghaelg er ve faagit derrey kuse veg ny smoo dy vleeantyn, s'cosoylagh nagh ragh ee er clou edyr, as dy beagh yn agglish er chur er sleih Baarle ynsaghey, myr v'ad ayns ny scoillyn oc, ayns ynnyd jeh'n Ghaelg. Baatey Pabyr. She baatey pabyr ren mee jiu. Dymmyrk ennal veen y hiaullin beg Rumboo. Choud's ass shilley hie eh eisht. Cha s'aym raad hie eh, agh dy row eh hood's my hreisht. Reesht er yn eayst freayll arrey, traa t'ou ersooyl. Cur meeghyn mottaish gys biljyn, trome lesh duillag fouyir, nagh jagh yn ennal voym. Myr aer 'syn aer v'ad getlagh eisht, cha s'aym raad hie ad, agh dy row eh hood's my hreisht. Ayns ashlish er y vooar myr v'ou, va lhuingys phabyr veg as ee leeideil ayns daue. Erskyn y cheist, er enn cho mie, va skianyn airhey eisht, as gholtagh oo reesht thie. Traa t'ou ersooyl. Reesht er yn eayst freayll arrey. She baatey pabyr ren mee jiu. Dymmyrk ennal veen ec owlyn beg rhymboo. Choud's ass shilley hie eh eisht. Cha s'aym raad hie eh, agh dy row eh hood's my hreisht. Reesht er yn eayst freayll arrey. Traa t'ou ersooyl. Traa t'ou ersooyl. Traa t'ou ersooyl. Cur meeghyn mottaish gys biljyn trome, lesh duillag fouyir nagh jagh yn ennal voym. Myr aer 'syn aer v'ad getlagh eisht. Cha s'aym raad hie eh, agh dy row eh hood's my hreisht. Reesht er yn eayst freayll arrey. Traa t'ou ersooyl. Traa t'ou ersooyl. Traa t'ou ersooyl. Ayns ashlish er y vooar myr v'ou, va lhuingys pabyr veg as ee leeideil ayns daue. Erskyn y cheist, er enn cho mie, va skianyn airhey eisht, as gholtagh oo reesht thie. Reesht er yn eayst freayll arrey. Traa t'ou ersooyl. Traa t'ou ersooyl. Traa t'ou ersooyl. Shiaght Laa, as she Fiona McArdle va ry-chlashtyn, as eisht ec yn jerrey cheayll shin Meera Ryall cloie y claarsagh eck, choud's va Sarah Mercer goaill yn arrane shen, Baatey Pabyr, va scruit ec Matthew Warren. Jeheiney shoh chaie va Daniel Quayle ayn reesht dy chebbal Kiaull as Cooish, va goll er jannoo eddyr yn BBC as Radio Vannin er AM 1378. Shoh ooilley va Daniel dy ghra myr un chooish liauyr, agh shen er noa ny vel y kiaull ry-chlashtyn ayns shoh. Kiaull as Cooish. Kiaull as Cooish, Radio Vannin AM. Mish Daniel Quayle, myr dooyrt mee, as ta mee er-ash lurg paart dy hiaghtinyn ersooyl ayns yn Austrail, Bretin as Norfolk, cloie kiaull ayns feaillaghyn kiaullee, as tra va mee ayns yn Austrail, she blein Vannin as Nerin v'ayn, as veih Nerin va cloieder fiddle enmyssit Jerry O'Connor. Nish, foddee dy vel paart jiu er chlashtyn dy vel Jerry O'Connor elley ayn neesht ta cloie yn banjo. Well, er y track shoh, ta'n jees jeu cloie, as shen yn voayl haink yn ennym veih, yn ennym shoh, Sterry O'Connor. Jerry O'Connor, Jerry O'Connor, Sterry O'Connor. Jerry O'Connor as Jerry O'Connor lesh Sterry O'Connor. S'mie lhiam yn ennym shen, shen yn oyr ren mee cloie yn track shen, dy insh yn irriney, s'mie lhiam gra shen. So, cur-jee fys dou kys va'n claare choud's va mee ersooyl neesht, my ren shiu geaishtagh, cur-jee fys dou, cha row caa dou geaishtagh ec 2 'sy voghrey choud's mee ersooyl, agh s'treisht lhiam dy ren eh goll dy feer vie lesh Owen Williams. As lhiam's dy jean mayd jeeaghyn just dy tappee ec faaishnys ny hemshir roish my jean mayd goll er. Just fakin dy vel eh kerroo lurg 5, as lhiam's dy vel shin cliaghtey jannoo shen ec kerroo lurg 5. Bee eh çhirrym lesh grian as emshir gial er yn astyr noght, as eisht hig eh dy ve cleayr harrish yn oie. Bee geay eddrym lesh tempraaleys, yn tempraaleys bee eh mysh 16 cheim ec y toshiaght, tuittym dys 12 cheim harrish yn oie. So, çheh dy liooar blaa, ansherbee, jeeaghyn magh harrish yn chione shiaghtin, nee eh tannaghtyn çhirrym lesh grian, as geay da'n twoaie, ta eddrym dys castrey 4, lhig dooin gra, as eisht tempraaleysyn cha ard as 18 cheim. Nee yn grian girree moghrey mairagh ec 5 minnid lurg 5 'sy voghrey. Shee Chreest, shen moghey, nagh vel? As nee eh goll dy lhie ec 20 minnid lurg 9 noght. Yeah, tra va mee ayns yn Austrail, va'n ghrian goll dy lhie ec mysh 5 'syn astyr, v'eh quaagh agglagh. V'ou goll magh son shooyl as va'n emshir cleayr as v'eh grianagh as eisht yinnagh oo blakey, dooney ny sooillyn eddrysh tullagh as fosley ad reesht as v'eh dorraghey. V'eh quaagh agglagh. Agh t'eh jeeaghyn dy bee eh anmagh dy liooar noght ec 20 minnid lurg 9, as son shickyrys ta shin goll dys yn touree as nee eh gaase eer ny s'anmee. So, gow shiu soylley jeh ooilley yn ghrian. T'eh jeeaghyn myr dy vel yn emshir mie dy liooar, cha noddym fakin ass yn uinnag veih'n chaa shoh. Agh ta red beg keeagh, agh er-lhimmey jeh shen t'eh jeeaghyn gial as cha row eh ro feayr çheet stiagh jiu. Lhig dooin goll er lesh paart dy chiaull veih yn Eeastane nish lesh Myrdhid cloie Lake. Shen Myrdhid as Lake veih album enmyssit Mestecutse. As, yeah. Ansherbee, lhig dooin jeeaghyn er c'red vees goll yn chione shiaghtin shoh. Jesarn, shen mairagh, shen yn 18oo laa jeh Mee Boaldyn. Bee yn laa s'jerree ayns Halley Quayle, Bayr Albert ayns Rhumsaa. Veih 10 dys 5, foddee shiu fakin red ennagh enmyssit Spring into Summer on Silk. Ta shen nastee as foddee shiu fakin ram ellyn jeant ass sheidey. Bee ram stoo Celtiagh as dy chooilley red dy firrinagh t'eh feeu jeeaghyn er ansherbee, shen yn laa s'jerree er yn 18oo laa, shen mairagh. Bee ny traenyn foast goll ayns Laksaa, ny traenyn beggey ta goll fo'n ghrunt. Foddee shiu fakin shen veih yn wheeyl veg. T'eh gra dy vel eh, nagh vel eh agh £3 goll er yn traen shen. Cre elley, foddee shiu fakin, my ta shiu ish cummal ayns Doolish Hwoaie, foddee dy vel shiu laccal loayrt rish ny h-olteynyn jeh'n 24oo jeu, shen David Ashford as John Wanambra. Well, foddee shiu loayrt roosyn as rish ny coonsileyryn jeu ayns halley, cre t'ad gra, co-chrooiney ayns Scoill Willaston, shen er School Road ayns Doolish. Bee shen veih lieh lurg 11 dys 1 er y chlag. Cre elley? Well, foddee shiu, my ta shiu goaill soylley ass stoo aitt, foddee dy vel shiu laccal goll dys yn Ynnyd Keead Blein as fakin Arraneyn Jake Thackwray liorish John Watterson. Bee shen ec 8 er y chlag, £15, as, well, foddee shiu fakin yn claare shen ta jeant echey jeh arraneyn ec Jake Thackwray, quoi erbee ta shen. Agh bee yn argid veih shen goll dys hospice, ansherbee. Jedoonee, foddee shiu goll er yn traen ayns Groudle. Bee shen veih 11 dys lieh lurg 4. Cha nel fys aym quoid vees shen costal, cha nel shen er yn pheesh dy phabyr shoh. Agh foddee shiu jannoo shen, tooilley fysree ec ggr.org.uk. Foddee shiu goll dys yn Camera Obscura. As mannagh vel shiu shickyr vel yn Camera Obscura foshlit, well, shoh peesh dy fysree foddee dy vel shiu laccal feddyn magh. My vees brattagh getlagh, t'eh foshlit, as mannagh vel, t'eh dooint, agh lhisagh eh ve foshlit eddyr 1 as 4 'syn astyr Jedoonee, yn 19oo laa. T'eh £2 son peiagh aasit goll stiagh as bee paitçhyn ta marish yn sleih aasit shen lowit stiagh son veg. Shen nastee. Ta shen er ve ayn rish ny smoo na 100 bleeaney nish, as foddee shiu fakin reayrtyn aalin harrish Doolish. Well, ayns Rhumsaa, foddee dy vel shiu laccal fakin yn pier ayns shen, shen Pier yn Ven-rein, ta shen foshlit mairagh eddyr 2 as 5 as foddee shiu fakin yn obbyr ta er ve jeant dy sharaghey shen. Well, shen ooilley vees goll yn kione shiaghtin shoh, my vees fys eu mychione red erbee elley vees goll, cur-jee fys dooys er @KiaullesCooish er ny moggylyn sheshoil. Shoh diu track liauyr, shoh Dystopia veih Talisk. T'eh dy kinjagh rheynnit ayns daa ayrn, agh shoh, er lheh er Kiaullys Cooish, foddee shiu clashtyn Dystopia veih Talisk. Shen Talisk as Dystopia veih'n album Dawn haink magh, er lhiam's y vlein shoh ghaie, foddee yn vlein roish shen. T'eh doillee, dooin yn irriney, fys er ve aym cuin haink ooilley ny h-albumyn shoh magh. Ta'n chorys shoh ec Radio Vannin feer vie son cur dhyt fysseree mychione kiaull pop. Agh cha nel eh cur dhyt monney fysseree mychione kiaull veih çheeraghyn elley as kiaull Celtiagh as stoo myr shen. Cha nel fys echey mychione. Ta'n chorys, cha mie lesh yn chorys shoh yn chiaull tradishoonagh, t'eh jeeaghyn. So cha noddym ginsh diu dy feer cuin haink ooilley shoh magh. Agh, myr dooyrt mee, va shen Talisk, Dystopia, as my ta shiu laccal feddyn magh cre ny cuirraghyn kiaullee ta çheet heose son yn phossan shen, lhig dou cur fys diu nish. Ta'n phossan Tallisk nish goaill stiagh Benny Morris, Moss ny Meenee as Charlie Galloway, as, well, bee ad cloie noght ayns Cambridge ec Junction 2, mairagh Perth Concert Hall ayns Perth ayns yn Albin, Brudenell Social Club Jedoonee ayns Leeds, bee ad ec The Globe ayns Cardiff. Bee shen Jemayrt. Metronome Jecrean ayns Nottingham, eisht er yn 23h laa, shen Jerdein, bee ad ec The Georgian Theatre ayns Stockton-on-Tees, eisht er yn 24oo laa, shen yn çhiaghtin shoh çheet shen, bee ad ayns Kelso ec Tate Hall. Eisht lurg shen bee berney oc agh hig ad er ash, bee ad ayns Nerin son Galway Folk Festival er yn 8oo laa jeh'n vee shoh çheet, er yn 22h laa bee ad ayns Dungarvan. S'liklee son Dungarvan Tradfest, cha noddym fakin dy jarroo cre t'ad ayn son, eisht er yn 26oo laa jeh Jerrey Souree, bee ad ec Cambridge Folk Festival, yn 28oo laa, Belladrum Tartan Heart Festival ayns Inverness, Bute Fest er yn 28oo laa er Ellan Bhute, as eisht bee berney oc rish tammylt, agh dy injil, t'ad dy kinjagh cur magh tooilley fysseree mychione cuirraghyn kiaullee as t'ad dy bollagh feeu fakin. Cha nel mish er n'akin yn phossan noa lesh Charlie cloie yn guitar, agh ta fys aym dy vel eshyn ny cloieder guitar ard-yindyssagh as s'liklee dy vel sheean feer vie oc. Foddee dy ren ad cur magh single lesh yn line-up noa shoh, cha nel mee lane shickyr. Cha nel eh aym's my ren ad, agh ram fysseree myr dy cliaghtey er ooilley ny duillagyn sheshoil oc, shen Tallisk. Lhig dooin goll er lesh paart dy chiaull veih, well, cha nel aym's dy vel eh ass Finland, agh t'eh veih yn çheer Sami dy firrinagh, shoh Borgaid Čađa veih Soalu. Shen jerrey feer tappee, cha row mee jerkal rish shen. Shen Borgaid Čađa. Cha nel mee lane shickyr cre'n aght ta gra shen, agh ta mee just prowal gra ooilley ny lettyryn. As t'eh jeeaghyn myr dy vel eh Borgaid Čađa. Agh t'eh ayns çhengey Sami ennagh, as cha nel mee shickyr cre'n aght foddym eer feddyn magh cre'n çhengey Sami t'ayn. Sami Twoaie, agh cha nel mee shickyr vel shen ny çhengey ny, cha nel monney fys aym mychione yn stoo shen. Agh ta shen Ulla Pirttijärvi, as yn inneen eck Hilda Länsman, as t'ad goaill ayns yn çhengey Sami Twoaie, as goaill arraneyn tradishoonagh enmyssit joik, agh jannoo ymmyd jeh greieynyn kiaullee noa as sheeanyn red beg popagh as stoo myr shen. T'eh feer symoil, as t'eh feeu, er lhiam's dy vel paart dy albumyn oc, as t'eh dy bollagh feeu just jeeaghyn son yn phossan shen, shen Solju, SOLJU, as myr dooyrt mee, my ta shiu laccal clashtyn kiaull erbee reesht, well, just cur-jee fys dou, cur-jee fys dou dy vel shiu laccal clashtyn yn phossan shen reeshtagh as nee'm cloie tooilley kiaull veih yn phossan. As my vees eieyn erbee eu son kiaull elley lhisagh shin cloie, cur-jee fys dou mychione shen neesht. Dys y Danvarg nish, er lhiam's, lesh Trolska Polska. Possan ta cloie carryn ta bentyn rish trollagyn. T'ad gra dy vel ny carryn shoh er ve ynsit veih trollagyn as shoh nane enmyssit Måneskyns Menuett. Shoh Måneskyns Menuett veih Trolska Polska. Trolska Polska veih yn Danvarg as yn Toolyn, ta mee credjal, lesh carr enmyssit Måneskyns Menuett. As foddee shiu feddyn magh tooilley fysseree mychione yn phossan shen er yn ynnyd echey oc, agh ren mee cur diu ram fysseree mychione yn phossan shen y cheayrt shoh chaie va mee er y ghlare, as by vie lhiam cloie paart dy chiaull roish my noidyn dooin goll, er lhiam's dy by vie lhiam geaishtagh rish arrane veih yn possan Vretnagh shen, Jamie Smith's Mabon. Shoh Lady of the Woods, as ta mee just cooinaghtyn ec yn ynnyd 100 blein, tra v'ad lonney yn album shoh, dy chooilley pheiagh goaill arrane lesh yn arrane shoh, so gow shiu arrane my ta shiu ec y thie. Gow shiu my leshtal, va shen yn Veearlagh aggairagh, shen Jamie Smith's Mabon lesh Lady of the Woods. As ta shin bunnys ec kione elley y ghlare. Myr ta mee dy kinjagh gra, gura mie eu son geaishtagh rish y ghlare. Tannee shiu sauchey as foddee shiu geaishtagh dys yn clane claare er-ash er linney, foddee shiu goll dys Radio Vannin, manxradio.com, foddee shiu goll er yn app, as foddee shiu geaishtagh rish yn clane red rish shiaghtin, ta mee credjal. As foddee shiu geaishtagh rish ooilley ny clareyn elley ta jeant ec Radio Vannin neesht. Booise da Bing Imskeiley Ghaelgagh, da'n VBC as da Radio Vannin son cur ry-cheilley yn ghlare shoh. Booise da Owen Williams son jannoo yn ghlare choud's va mee ersooyl, as booise diu ooilley son geaishtagh. Cha nel eh, well, t'eh dy bollagh jantagh jannoo claare fegooish sleih geaishtagh, agh cha nel eh feeu jannoo claare fegooish sleih geaishtagh. So, gura mie eu ooilley son jannoo yn obbyr shoh feeu. Shen yn red smoo scanshoil lesh obbyr erbee, shen dy vel eh feeu. Bee'm er-ash s'licklee ec y traa cheddin yn çhiaghtin shoh çheet, agh mannagh bee'm kyndagh rish Radio TT, cha nel mee shickyr cre'n date vees Radio TT goaill toshiaght. So, mannagh bee'm ayn yn çhiaghtin shoh çheet, gow shiu soylley ass yn ratçhyn as ass yn ghrian, as lhig dooin cloie shiu magh yn çhiaghtin shoh lesh paart dy chiaull Vretaanagh veih possan enmyssit Blézy Ruz. Cha nel mee shickyr cre bun shen, er lhiam's nagh vel Bretaanish ry-gheddyn er Google Translate. So, shoh Le Oiseau Rare as Blézy Ruz. Ta shiu er ve geaishtagh rish Kiaull as Cooish er Radio Vannin marish Daniel Quayle, as lesh argid veih yn VBC. Booise da Radio Vannin son cur ny tonnyn er yeeasaght dooin. Foddee shiu geaishtagh rish yn clane claare reesht er manxradio.com ny geaishtagh rish clareyn erbee elley sailliu. Hee'm shiu yn çhiaghtin shoh çheet er Kiaull as Cooish marish Daniel Quayle. Daniel Quayle as yn claare echey Kiaull as Cooish. Va Phil Gawne ny lomarcan son goll as gaccan y cheayrt shoh, as chammah's shen cha dod eh feddyn y poagey echey lesh ny lioaryn t'eh cur lesh gys Radio Vannin tra t'eh çhebbal yn claare. Myr shoh cha row yn ayrn s'jerree ain jeh'n skeeal shen mychione y chabbyl Arran Jinshar. Myr shoh er nyn doaieaght eisht gys Claare ny Gael, as episode ass çhyndaa 'sy Ghaelg jeh Dracula liorish Bram Stoker. Ta ny queig cumraagyn cooidjagh reesht ayns thie yn Chount Dracula ayns Piccadilly. T'ad ro anmagh dy reaghey plan erbee dy chur rish yn Chount, er y fa t'ad clashtyn hannah yn oghey echey çhyndaa ayns glass yn dorrys toshee. Agh ta Quincey Morris, gyn fockle agh lesh cowraghyn e laue, soilshaghey magh daue nyn ynnydyn dy ve aarloo son yn Chount. Va shin fuirraghtyn as anchickyrys ain hug er ny shallidyn goll shaghey lesh mellid ass drogh ashlish. Haink ny kesmadyn moal kiarailagh rish y halley. Va'n Count, myr va baghtal, aarloo son yindys ennagh, ec y chooid sloo v'eh goaill aggle roish. Doaltattymagh, lesh un chlystyl, ren eh lheim stiagh 'sy çhamyr, as eh cosney raad shaghey ain roish my dod fer erbee jin troggal laue dy chur stap er. Va red ennagh wheesh gollrish pantey 'sy ghleashagh, red ennagh cho neu-ghooinnioil, dy row eh jeeaghyn dy yannoo sheelt shin veih'n ghrein jeh'n çheet echey. She Harker va'n chied er dy immeeaght. Ren, lesh gleashagh bieau, cheau eh e hene roish y dorrys va lhiggey stiagh da'n shamyr ec eddin y thie. Choud's honnick y Count shin, hie sorçh eajee dy ghuirn harrish yn eddin echey, ren soilshaghey magh ny birragyn liauyr y gibbagh. Agh haink y mongey olk cho tappee dy ve blakey feayr dy chonaase jeh lion. Ren cummey e eddin caghlaa reesht, choud's lesh yn un vree aigney, ren shin gleashaghey er nyn doshiaght ersyn. S'bastagh v'eh nagh row plan-reaghit ny share ain dy hoiaghey er, son eer 'sy çhallid shen va mee gindys cre va shin dy yannoo. Cha row fys aym pene beagh ny wappinyn baghey ain jeh foaynnoo erbee dooin. Scronnal v'eh dy row eh fo Harker jannoo prowaltys jeh'n chooish, son aarloo echey va'n skynn vooar kuckree echey, as ren eh lesh dy booilley trome doaltattym er. Sniartal va'n booilley, cha nee agh y bieauid joulagh jeh lheim gowrey ghrommey y Chount ren sauail eh. Shallit ny skyrrey, as veagh y blod foawragh er n'ghiarrey trooid e chree. Nagh myr v'eh, cha ren y bayr agh giarrey eaddagh e chooat, as jannoo scolt lhean. Magh ass huitt buindeil dy noteyn bank as tooilley dy airh. Va cummey ayns eddin y Chount cho niurinagh dy row mee rish shallid goaill aggle er son Harker, ga dy vaik mee eh cur seose y skynn agglagh er ard reesht son booilley elley. Gyn toyrt, ren mee gleashaghey roym lesh bree aigney dy choadey, as mish cummal seose y crucifix as ollan lesh my laue chiare. Dennee mee pooar niartal roie rish my roie, as she gyn yindys myr v'eh dy vaik mee yn ard-vrout croitil gowrey ghrommey roish gleashagh jeh'n lheid cheddin jeant gyn toyrt ec cagh jin. Cha beagh possible eh dy chur coontey jeh'n chummey dy ghooie as dy ghoanlys chrost, jeh corree as eulys niurinagh haink er eddin y Chount. Haink yn daa myrgeer echey dy ve glass-booie, cosoylagh rish ny sooillyn lostey echey, as y chron jiarg er e vaaish ry-akin er e chrackan bane gollrish lot va bwoalley. Yn nah hallid, lesh roar lhoobagh, ren eh scaabey fo roie Harker, roish my dod y bwoalley çheet er, as, goaill lane doarn dy argid veih'n laare, ren eh sirree tessen y çhamyr, as cheau eh hene noi yn uinnag. Mastey crash as soilshean y ghlonney va tuittym, huitt eh stiagh 'syn ard as lhic ayn heose. Trooid feiyr y ghlonney er chrou, dod mee clashtyn ting yn aer, choud's ren kuse jeh ny puinteyryn tuittym er ny lhic. Ren shin roie harrish, as honnick shin eh lheimmey gyn goyrt veih'n thalloo. Ren eh, as eh roie seose ny greeishyn, goll harrish y chlose as lhic ayn, as hie eh foshlit dorrys y stable. Ayns shen, hyndaa eh as loayr eh rooin. Ta shiu smooinaghtyn er mish y chrostey, shiuish, as nyn eddinyn glass ooilley ayns ro gollrish kirree ayns shapp butçhoor. Nee shiu arrys y ghoaill foast cagh jiu. Ta shiu smooinaghtyn dy vel shiu er n'aagail mee gyn ynnyd dy ghoaill fea, agh ta fer elley aym. Cha nel my chooilleeney agh kiart er n'ghoaill toshiaght. Ta mee skeayley magh eh harrish keeadyn dy vleeantyn, as ta traa er my lheihys. Ta nyn mraane aegey orroo ta shiu ooilley graihagh aym's hannah, as nyn drooid bee shiuish as fir elley foast aym's, my chretooryn, dy ve biallagh da my aigney, as dy bee my choyyn oaldey dou tra ta mee geearree fassaghey. Pah! Lesh craidey conaasagh, hie eh dy bieau trooid y dorrys, as cheayll shin y bolt meirgagh jeestyrnee, choud's ren eh dooney eh ny lurg. Ren dorrys çheu-hoal jeh shen fosley as dooney. She yn olloo va'n chied er jin dy loayrt, choud's ren shin, lesh toiggalys er y doilleeid jeh geiyrt er trooid yn stable, gleashaghey gys y halley. Ta shin er n'ynsaghey red ennagh Mac Mooraine. Dooinney wheesh da ny focklyn dunnal echey, t'eh goaill aggle roin. T'eh goaill aggle roish traa, t'eh goaill aggle roish laccal. Son mannagh vel, cre'n fa siree myr shoh? Ta'n eer choraa echey briaght, ny ta my chleayshyn molley mee. Cre'n fa goaill yn argid shen? Jean shiu geiyrt er dty bieau, shelgayryn shiuish jeh beaghyn feie, as wheesh ta shiu toiggal shen. Er my hon, nee'm shickyr ny bee veg ayns shoh jeh ymmyd da, my vees eh taghyrt dy vel eh çheet reesht. Choud's loayr eh hug eh yn argid v'er mayrn stiagh 'sy phoggaid echey. Ghow eh ny barganeyn screeuee 'sy vart myr v'ad faagit ec Harker, as ren eh scaabey y chooid er mayrn stiagh 'sy çhollagh, aynjee hug eh er aile ad lesh foaddan. Va Godalming as Morris er roie magh gys y chlose, as va Harker er lhiggey sheese eh hene veih'n uinnag dy eiyrt er y Chount. Agh va'n Count er hiarn y boayl er cooyl y stable, as liorish yn traa v'ad er vosley er niartee, cha row monney erbee jeh ry-akin. Hug Van Helsing as mish eab er shirrey fys ec çheu-chooylloo y thie, agh va'n straid stable fadaneagh, as cha row peiagh erbee er n'akin eh faagail. V'eh nish anmagh 'syn astyr, as cha row yn lieh-ghreiney foddey ersooyl. V'eh orrin cur enney er dy row y chiarail ain crossed. Lesh creeaghyn tromey, ren shin coardail rish yn olloo tra dooyrt eh, "Lhig dooin goll back gys y ven-seyr Mina, y ven-seyr Mina voght veen. Ooilley vees ry-yannoo ain kiart nish, t'eh jeant, as ayns shen fodmayd ec yn chooid sloo coadey ee. Agh cha nhegin dooin mee-hreishteil, cha nel agh un chishtey elley dy oor, as shegin dooin cur eab er feddyn eh. Tra vees shen jeant, foddee dy bee ooilley foast dy mie." Dod mee fakin dy loayr eh cho dunnal as oddagh eh dy gherjaghey Harker. Va'n dooinney boght dy feer er ny vrishey sheese. Nish as reesht ren eh lhiggey sogh injil ny dod eh cur fo. V'eh smooinaghtyn er e ven. Lesh creeaghyn trimshagh haink shin back gys my hie, ayn hooar shin Ben-ainshter Harker fuirraghtyn orrin, lesh cummey dy ghiollys va myr onnor da'n dunnallys as da'n neu-hondid eck. Tra honnick ee ny eddinyn ain, haink shenn eash dy ve cho bane as baase. Rish shallid ny ghaa, va'n daa hooill eck dooint myr dy beagh ee goaill padjer follit. As eisht dooyrt ee dy ginnal, "Cha noddym arragh cur booise dy liooar diu. O, my voght veen," choud's loayr ee ghow ee kione lheeah y dooinney sheshey ayns ny laueyn eck, as hug ee paag da. "Cur sheese dty chione boght ayns shoh, as lhig da goaill fea. Bee dy chooilley red mie foast, veen. Nee Jee coadey shin my vees shen yn aigney echey 'sy chiarail vie echey." Ren yn dooinney boght gostney. Cha row boayl erbee son focklyn ayns y treihys echey gyn consoaley. Ghow shin sorçh dy hibbey neu-chooishagh cooidjagh, as er lhiam dy ren eh gerjaghey shin beggan. Foddee nagh row eh veg agh çhiass cretooragh y vee da sleih accryssagh, er son cha row fer jin er nhee veg neayr's anjeeal. Nyn ennaghtyn dy chumraagys ren cooney lhien. Agh ny yeih va shin ooilley sloo trimshagh, as honnick shin nagh row laa ny vairagh dy bollagh gyn treisht. Dracula, va scruit ec Bram Stoker. Agh ta shin clashtyn eh ayns çhyndaa 'sy Ghaelg ayns Claare ny Gael, fastyr beg yn Doonee. As er shen ta shin çheet gys jerrey y phodcast shoh Abbyr Shen Reesht. Slane lhiu! Stashoon Ashoon Radio Vannin. Don't sit in the slow lane. Join the fast lane right now with Sure's all-new Superfast Plus broadband. Enjoy more bandwidth, amazing speeds, and the best value on the island from just £23.95 per month. So don't be left behind. Get a piece of the high-speed action with Superfast Plus broadband from Sure. For details, visit our stores in Douglas, Ramsey and Port Erin, or click sure.com. Love being Sure. Terms and conditions apply.